sibulise-ke kumfundisi umamkeli nomama ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Sibulise otata leadership yonke yebandla, otata bonke abakhona. Sibulise omama, obhuti, osisi Sunday school ngegama likaYesu. Amen. Yeah. No, amen. Unathuna lenqali phaphandle. Siyabulisa egameni likaYesu. Amen. Awuqonda umakhelwane uthi maki. Yabuliswa kaloku. Khawubuliseke maki. Cela ujike nje ujonge umakhelwane. Awuqonda itimeza. Yabuliswa lo mfo waseBhayi. Esonjike yamjonga qha umakhelwane wakho. Yabathanda abantu basefisho mama ithi mabajonge bona bayahleka. Ngicela nje ujonge umakhelwane nje ujonge into eyi-one qha. Ngicela ujonge nje impumulo yakhe. Ubese usithi maki. Nento endiyibonayo ndishayadinto njengajujungu umakhelwane yingxaki ithuna umakajonge impumlo iyahleka hayi. Amen. Khawuthi amen okokugqibela. Masilenze izwi lombulelo apostolo apha kuwe first of all nakumama ifamily. Eze inqwelo ihamba amanye amazwi abantu bangawalibala. This is not a child's play. Ubuthemba umuntu obungamazi first of all. Amen. Ize apha umfundisi engekandazi kakuhle noba ndinenyoka okanye ndinempundulo okanye ndinoYesu, kodwa into epha kuye yathetha naye ukuthi masize kule ndawo. As Bible nchilo namabhala last week namnge ukuze inkosini hayi uthi kuyokubani bana endindothini. Siyayibulela lonto mfundisi wami. Ukuba bengikufuphi nami ngeChristmas ngilapha hlale phangasentro okanye bakuyaxhelwa iChristmas kuyaxhelwa bazali. Kuyaxhelwa ngukho ngeChristmas. Ayixhelwa ukukho kuyathengwa yona iphekwe kwigusha neenkomo ezixhelwayo. Thina by Christmas mfundisi wami kamfundisi othi lesimaziyo siye sithenge igusha thina senjintwenhle yakotshwa sithenge igusha negrosari siyeke le yenziwa libandla. Abangathi ke umuntu uyamgayela xa uthetha ngomhlobo. Amen. Izinto ezikhululwa kumnikelo nje bodwa. Beke ndazama unqina ngomama wami kwayena inhliziyo eyayizokhutshwa apha evekini obesikhonza. Inhliziyo yakhe yayidumbile ogqirha besithi kufuneka ikhutshwe kufakwe yexesha enxaba seyidamaged kakhulu. Kwakuintente ka-national eyayiseBhayi ka-Back to God eMotherwell. Kwakumfundisa uDineka, mfundisa uVoyita, uPhuthuma etc. Ephakwe naqala. Wayene 17 rand ukugqibela kwindawo kuthiwa kaHeadbush bye sekhona esilarha esangokuya. Wathenga i-tray A1 asinanto kutya ekhaya. Funa niyibambe le nto. Akho nto zawufika sitye nam le tray nje bithengwa ndicimba sayithenga izawuphekwa ekhaya. Kanti izawuthenga ibe seyirepishwa ngephepha. Yabona amaphepha evenkile arepishwa ngephepha. Mama wayifaka ibhesini yakhe. Andikasindiswa andinaYesu qha lamaze engamfuna umuntu ohlala endlini akhe angakhonzi. Wandithatha ke saya khona emntendeni. Xa sifika phana usandofumana ezindaba ukuthi uzawukhutshwa inhliziyo kweziveki ezizayo. Waya xa kuhanjwa phaa kuculwa ke ingoma baphile. Siswami uyancedisa. Amen. Abekufolile nabanye phamfundisi wami. Wathi ebeka i-tray eyinika utata uVoya esandleni.
kanti abakhonzi bakaThixo abanayo ukutya emishini abehlala kwicaravan ke ngoko yazibona eza caravan zazirhuqwa emoto Trey it made a breakthrough kubefundisi baka-national ka-back to God bengenanto kutya. It made a healing kumama physical ukwizinto ethi noba ungathandaza egameni likaYesu uphile impilo engcwele zona zidinga nje umnikelo. Nisibona sishumayela siyaninikela nathi ukhona amen. Two isishumi siyasikhupha nathi umzelo xa le nto nzayiphiwa